Tatlong babae, harap. Go! Hey! Woo! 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 Mas madali ito. Forward! Sa likod! Sa forward! Backward! Backward! Yes. Yan ang pinakamadali. Sideward! Side! Forward! Sideward! Forward! Two! Forward! One! Two! One! Two! Sideward! Two! One! Two! Okay! Kevin! Giling! Giling! Giling-giling na yan. Oh, ganun naman! Ganun naman! Backward! Backward! Kailangan talaga nakanganga. Ayan. Yep. Back! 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 Sige, kayo na lang. Whoop! Whoop! Back! Forward! Back! Backward! Front! Three! Up! Ending! Kending! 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 Oh, dahil ako magsubay. Ito, wala sa bata, ako na. Sino ba yung mag-join? Ilan kayo rito? Practice lang. Ilan ba lahat? Marami. Game. Dito na kayo sa harap mamaya. 1, 2. Count. Walo ha. Every ano. Walo. Forward! Forward. One more! Sideward. Upward! Igurot ka na! Igurot ka na! Igurot! Garot. Oh, bababa ka! Baba. Oh, tumatalong pa! Oh! Forward. Ay, bakit na? Parang plastic na yan ah! Ay, ano? Nagpipero ko? Oh, ipat! Oh! Giling. Alright. Giling. Ay mga teacher, sali doon, dito. Oo, sali ka, teacher. Mga teacher, 1, 2, 3. Ayan, ayan. Bakit teacher ha? Kasali yung teacher ha? Sali ka dito, Cecilia ha? Sasayo ka. Hindi ka sa LA, dito ka. Ewan ko sa'yo, ano kami? LA? Oh, game! Sa dancing nga kayo, performance kayo. Walk na lang. Kasi sabi niya wala akong Hoy, hindi ka kasali dito. Kaya kasali si Pen. Kasali dyan, wala akong Just, kahit ano pwede dyan yung start. pwede yan sa SAT, kasama si Penny. Ha? Ay, papa. Ayan na lang sundan natin, Obi. Yan na lang.
Mas madali yung step dito. Mas madali yung step dito kaysa sa LA. Mas madali dito, mas madali. Yeah, mas madali. Hawak ko ang brief.